Chichuku Churilam constituency ni bisingo khopjaknai Ramnagar Morgang Para ADC village o Tipra Motha bodolni adong Milon Debbarmani bihikni sraddho khlaimungno rwksawi Tipra Motha bodolni phaisingtwi chubachu yapharwi laikha. Tipra Motha bodolni phaisingtwi 20 kg a tei rangni chubachu yapharwi laikha Milon Debbarmani nok nukhungni borokni yago. Chubachu yapharthanio tongo Churilam Tipra Motha block ni President Buddha Debbarma, tongo logio Sub Zonal Chairman Sanjit Debbarma, Rajiv Debbarma, Krishna Debbarma khobwi kubuni juda juda adongrok. Chini Sutarmura bisini 3 number ward, chini takhuk okra Milon Debbarmani boni hik atomsa langma chowi swngcharno yakarwi thangkha. Abo tini boni condolence ei khwna. Bono chwng kok ri kalangmani tongo, chwng oro ar phainai. Sei o thwinaini bumung khe bukhuk Kironi Debbarma, chini ata Milon Debbarmani bihik. Bo khoroksa borok oro o para o prai 99% Tipra Motha ni support o. Obo chini bubagrani dagimung bai chwng tini bono nukhung phai chubago. Chwng sudu oro ya sara Amtwlwi Gulagati constituency joto jagano chwng jodi problem khe chwng khachik thango. Ani logi tongo chini sub zonal chairman, ei Bisramganj, tei tongo ex BAC chairman Rajiv tei Mister Sanjit, tei tongo chini oroni Tipra Motha leaders, chwng oro tini phai sokpaijak. Boni atma santi khe tongthung, tei boni nukhungo ei o condolence kaham kwrwng khe paithung. Chwng as a guardian hai hisabe khe chwng tini boni nukhung phaijak. Karon bubagrani naharmung to omono thangsa tei chubamung. Bubagra sob somoi kok sao thangsa khe tongdi chini manthai mannani. Tei chwng je mansak chubachu khainani. Omo hai khe chwng Tiprasarok jodi sakno hamjaktwi, nijeno hamjaktwi jodi dophano jodi hamjakya hwnkhe chini phelaimung phainai. Boni bagwi chwng hamjakmani nango, chubalaimani abo kwbang kisa ya. Abo borokni bipodo borok nukhungo thangwi je chubamani abo sobse kotor. Boni bagwi chwng oro tini phai sokpaijak. Chwng chini Choilam block ni netritwe ang gusuna rwjak, chini Choilam kendro jodi kebo borok thwikha hwnkhe 20 kg khe a rwnai, abo rwibo tongo. More than 300 ni borok ni je thwimani o 6-7 bosoro bongno rwjagwi tongo. Ar tei kwthang jara Kailebari, Kailebari panda bo jodi in case sankhe bo rwo. Ar tei kaisa jara rugi, bises khainai nini accident, nini jara patient, nogo achukjak paralyze, omo hai mane more than 300 ni sai upor chwng tabuksak chubai tongo. O, tini khe norok tamo chubamung yaphar phai? Chwng bono sajak thanaio chwng bono rang kisa chubai kwlangkha financially, ei boni hand cash nangani hwnwi, tini khe chwng bono chwng ar phaikha 20 kg. স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, কাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লংতরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো, লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই, লংতরাই। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লংতরাই, থাকে শুধু লংতরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লংতরাই, চাই শুধু লংতরাই। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লংতরাই। শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝের স্বাদে রান্না করো লংতরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লংতরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লংতরাই বেস্ট। লংতরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লংতরাই বেস্ট, আহা লংতরাই বেস্ট।